Singh le long live. Bubagra long live. অবিলম্বে VC election করতে হবে। অবিলম্বে VC election করতে হবে। Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Buma Botol long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Aini madhyome chwng jobab ma rwnai. Jehetu ain bai sorkar swnamjak, o aino chwng follow khaiwino chwng tini borok deputation rwnani badhyo wngkha takhurok bukhurok. Jodi se chini Tipra Mothani chini, chwng chini election sojjo khailiya, chini Bubagrani sengkrakrok, sengkrakrok, chwng tini block deputation rogani nangkha, illegal babe je block BAC chairman chongmani no chwng konodin manwi namaya. Chwng sanani thangkha hwnkhe ang sara Tripurani kok saliya, chini kormoni kokmano salano. Ani block deputation joto chwla bwrwi phailai de. O takhurok phailai de. Obilombe VC election ma khainai. Tini 18 May 2023. Tipra Motha Committee ni bai committee tini block, RD block adhikari ni aro charta bisoi dabi rwgwi chwng block deputation rilai. Abo dabini bisingo khe chini ek number dabi hwnkhe bo hai se. Chini bo elaka 43 Korbuk Bidhan Sabha Kendroni bidhayok bo ekjon bidhayok Shri Sanjay Manik Tripura Village Council wngya sak bono BAC chairman hisabe marinai. Dui number dabi hwnkha khe Roman horok bai Kokborok bhasha chalu ma khainai. Tin number chini dabi hwnkha khe joto taratari village council ma khainai. Char number dabi hwnkha khe Korbuk mohkuma o kaisa mohabidyaloi sthapon ma khlainai. Ebo charta dabi no twiwi tini chwng Korbuk Block Committee ni Tipra Motha Committee ni chini deputation rikha. Tini bo ani deputation rimani loge o chini ani loge tongo chini ex MLA Omkar Tripura, hwnkha hwnkhe district, Korbuk Political District Committee ni Secretary Amrita Chakma, hwnkhe TWF ni Central Committee Secretary Banerjee Devi Tripura, hwnkhe Block Secretary tini Nokul Reang, hwnkhe tini Block Committee ni YTF ni President, tongo chini roni local ni senior leader, chwng joto miliwi tini rok block chini chaita dabi no twi chwng deputation rwkha. Karon ADC je village council prai 1.5 bochor age Bini samsi sarai se village o kaj kormo choli tongkha. Obossoi village council ni election khainani dorkar. Kaj kormo choli tongkha. Obossoi village council ni election khainani dorkar. Thangnai 2022 November o High Court ni rai mutabek village council je khlaidi hinmani abo kaisa NGO through replacement rokni voter list kaya khe village council khlai maya hinwi abono batil khlaikha. Tabuk to nirbachon paikha. Susto bhabe nirbachon phaikha, government phaikha, hwnkhe tamo khaiya, abo sani proshno. Karon gram panchayat wngkha election, nogor panchayat election wngkha, municipal council election wngkha, village council tamo karon wngya? Karon village council nirbachon khaina bagwino aro protinidhi kwrwi, jar phole elaka o kaj kormo tonani osubida wngtongkha. Tini block level, panchayat level, tini kaj kormo thik moto wngya, karon village council o jonoprotinidhi kwrwi. Aboni bagwi joint president, Committee Tipra Motha. Hambai.